şıktım. Min basmağın sokmak kalmadı. Köp yıllarga alıp bardı yollar. Barısına alıp barmadı. Bargan sayın ısına yara. Köpme yıllarını uğradı. Barıp çıkmaz yıllar bu dilde. Sina barıp çıkıp bulmadı. Bargan sayın ısına yara. Köpme yıllarını uğradı. Barıp çıkmaz yıllar bu dilde. Sina barıp çıkıp bulmadı. Gider yıllar biz açılgan iyiydi. Bir kaytar yolunu tapmadı. Sen atalar marşı gelgen çağda. Sen konsertten arka atmadı. Bargan sayın ısına yara. Köpme yıllarını uğradı. Barıp çıkmaz yıllar bu mediler. Sina barıp çıkıp bulmadı. Bargan sayın ısına yara. Köpme yıllarını uğradı. Barıp çıkmaz yıllar bu mediler. Sina barıp çıkıp bulmadı. Sina bargan şapta bir karşılık. Kısılıklar yana her vakit. Yazmış adı senin toktалышını. Bozup gide bulmay toktadı. Bargan sayın ısına yara. Köpme yıllarını uğradı. Barıp çıkmaz yıllar bulmaydılar. Sina barıp çıkıp bulmadı. Bargan sayın ısına yara. Köpme yıllarını uğradı. Barıp çıkmaz yıllar bulmaydılar. Sina barıp çıkıp bulmadı. Barıp çıkmaz yıllar bulmaydılar. Sina barıp çıkıp bulmadı. Молодцы! Жапта бейсіз енді өзіңіз, ә? Мына шулай тұрып, мотор етіп, бәйрам етесіз екен. Мына бірінші тапқыр ғана біз Мәскеуде. Мына шы Домодедово деген парк культурасының исімі шулай да деп аталам екен соңданың. Енді мына шулай жиылырға yazсын, тағын келесі yıllarga да шулай күрішірге yazсын деп. Мен сен бізсіз, бірге бақытты біз деген жырны бұлай етіп етесіз келесізге. Бүгін Мәскеуде салам күйләгенағыз. Оп! Молодцы, малай, бұлар репетициялар жасап тұрғандар бұлар. Рахмат қыздар келген үшін, рахмат сізге туғандар. Бірден болайық, тірек болайық, қаласын ұшушы yollar. Мен сендерсіз, бірге бақытты біз. Мен сендерсіз қалар, бірге бақытты тұралар. Мен сендерсіз, барымызда бір тигіз. Мен сендерсіз қалар, бірге бақытты тұралар. Көрішірміз, сағынышып, біздің бірләні балалар. Ұшырашуларыңыз сағынып, айтырмыз біз яғана. Мен сендерсіз, бірге бақытты біз. Мен сендерсіз қалар, бірге бақытты тұралар. Мен сендерсіз, барымызда бір тигіз. Мен сендерсіз қалар, бірге бақытты тұралар.
mümkün bizsiz Birge bakıttımız Mümkün biz olar Birge bakıttı duralar Mümkün bizsiz Varımızdan bilgiz Mümkün biz olar Birge bakıttı duralar Mümkün bizsiz Birge bakıttımız Mümkün biz olar Birge bakıttı duralar Mümkün bizsiz Varımızdan bilgiz Mümkün biz olar Birge bakıttı duralar Прелестный ящерчимыз İlдар Ahmetov. Biz Tatar şiiri deymiz, değil mi? Tatar şiiri festivalini qaramiz, Tatar estradası deymiz. Bilasizmi, show biznesda necha yillar ishlab men narsa o'g'ladim. Tatar estradasida populyar bo'lib ketirishim ham shunday mega tonalar uchun narsa ishlarga kerak. Esa Boshqirdistondan bo'lirga kerak, değil mi? Aydar Galimov, Salovat, Xaniya Farxiy, Filuz Qohirovandan ham boshqalar. Esa Mishel bo'lirga kerak aya. Chunki Mishellar Bekuv estradada bormi bunday Mishellar? Mishellarmi? Mishelmisiz? Meni o'zimda bilasizmi? Yortilash Mishel, chunki mening atiyim Mishel. Shunga ko'ra men de o'zimni Mishel qizi deb atay olaman. Hozir sahnaga chiqash qiz ol shunday shim Mishel qizi. Bütün narsani buldirayı, ul chirli, ul populyar ham siz durust qichqirasiz shunlabda. Ul munda keldi. Sahnada erga qarshi olamiz. Selam mesken. Oo, tübe mısın da o? Eyle kızımdan bir yerge oturmuşlar, kiri güzeli. Bir yerge.